Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Kecek Tuhan awak, sesungguhnyo Kami telah memberikan engkau rezeki yang luas, rezeki yang banyak. Berhubung oleh sebab karena itu, fasalli, mako hendaklah engkau sholat. Setelah selesai sholat, wanhar, dan berkurbanlah. Ko nampak dek ambo lah panuah tigo ikua jawi, Pak. Masih kue lai. Oh, ado di bawah si kue lai. Tu mangko e takana dek ambo, inna a'tainakal kautsar, ambo baco itu tadi ya. Peserta korban 2020. Kini kito bahas, kurban itu apa? Korban tu manga ko? Berkorban adolah mandakekkan diri kapado Allah dengan mangaluakan razaki nan diberikan Allah. Sajak awak lahia sampai kini, kan lai diagiah juo dek Tuhan razakinyo, ndak? Oh, lai ado razaki? Ha, kalau lai, kana-kanalah bahwa razaki yang berkah adalah razaki yang dipagunokan untuak mancari reda la ilaha. Ado urang banyak razaki jo, tapi mambuek urang bangih ke. Ado lo paja tu. Batambah kayo, batambah sakik ati wak mancaliak. Nan partamo sakali diajo nyo ndak ajan ka surau. Beko ka basadakah bakirin ka surau, ka surau ka punduang ko nyo ndak ajan dah. Ado urang siko tu. Tapi jan kecek si anu, si anu. Ah, beko tu, tu baliak ambo siko ni. Ah, tu aku si anu nak kanai dah tu, nak tu lah. Salah tu lah. Razaki tadi tu ndak mambuek berkah. Razaki tadi ndak mambueknyo dakek ka Tuhan, nangko mambuek anyeh, mambuek urang banci. Jajok sajaknyo lah manjadi. Dulu lun jadi-jadian ni doh. Rajin ka surau ko. Nyo lun jadi apo-apo lai, Pak. Kini nyo lah jadi. Nah. Lah jadi apo, ndak tahu ado jadi-jadian, eh. Ah, lah dibali oto. Tadanga urang wirik bulan di surau ka punduang surau Nurul Jihad ko die. Tadanga urang Mauluik Nabi, tadanga urang Isra Mi'raj, tadanga di urang Nuzul Quran. Nyo ndak sato itu lah, sabab alasannyo sibuk. Ah, nyo panuah ari e. Jajok awak caliak lai. Nyo dah ado undang-undang di Lubuak Aluang ko. Sasampik-sampik balai anak rajo, dilaluan juo jo. Barajo ka sampik iduik nan surau di kampuang awak. Kalau ndak tibo, abah kirin je, Wak. Ha, tu caro. Lah tadanga tu, ah, sudah ko sia nan tempo wirid wali, suruah bakirin. Bakirin je, tijo lah. Tapi jan sado we bakirin. Ko ambo sorang we ceramah dek nyo. Ah, bakirin sado we lingko je. Kami baru wali kaji je leh. Ah, hati-hati. Nah, jadi kini Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, kita bahas. Korban itu asal katanya qarraba yuqarribu qurbanan. Iyo tu, kok. Kok salah tunjuakan dia, ah. Awak kini pakai asisten memang. Iyo, kini urang ka main YouTuber, main TV. Nah, jadi awak harus dibawa lo YouTuber awak, cek. Nah, iyo, beko urang lain nyo masuak ka YouTube, ah, kok awak nan masuak. Nah, ulama Bapak Ibu yang berhormati, arti qarraba tu ampia. Di urang nan bakorban ko, dek urang nan ingin maampian dirinyo ka Allah. Sia partamo sakali korban? Nan partamo sakali bakorban dek tadi yo ko namo urang e si Kabil jo si Habil. Nomor duo, yaitunyo Nabi Ibrahim alaihissalam. Si Kabil jo si Habil bakorban, diterimo dek Allah Ta'ala, korban si Habil disababkan Habil ikhlas karena Allah. Kalau si Kabil, inyo korban apo den, deh? Padi ampo, ubi busuak, duyan sompong, tu diletak di ateh Bukik Korban. Kalau si Habil indak, diambiak jawi nan kambiang nan paliang gapuak, nan paliang rancak, nan paliang disayanginyo, ah, tu diletak di Jabal Korban. Kiro-kiro kalau urang baagiah, ado nan rancak maagiah sorang, ado nan buruak maagiah sorang. Awak tarimo nan rancak apo nan buruak? Tu liau awak tu, apo lagi Tuhan. Awak kan bapilihan dek awak kalau ka bakorban ko nan paliang buruak. Babuah jambu dek jo tu, malam tu dioyak dek kalu. Ah, ambiaklah jambu tu, nan gageh tu pado mambuang je. Paja dalang, ah. Sia ka maambiak beko tu? Tu mah jambu awak, ah, jadi ko malam piliahlah. Pado mambuang je. Ah, ini model kita. Kalau basadakah, takah tu lo, ma nan sayang wak pitih 20 pado pitih 5.000? Ma nan sayang wak pitih 100 pado pitih 10.000? Ah, nan ma wak sadakah 100 apo 10, ah? Ah, tu model. Itulah model awak baru, eh. Itu kadar dia baru. Kalau tigo kali karuak, karuak partamo Soekarno Hatta. Karuak nan kaduo, ah, nampak biru. Karuak nan katigo, ijau. Karuak nan kaampek, gak manguniang 5.000 tu ko manggonjol. Karuak nan kalimo, nampak urang mandagang ladiang. Sia konde ambang lah. Pencemaran namo Tuhan tibo di hamba Allah kok 1.000. Kalau 50.000, asa kok Bagindo Rajo Alam. Minantu Uni Sarinan. Pasabuikan mintuo, kan? Kalau 50.000, kalau 1.000, sia ko ni? Ambak lah lah. Masa tibo di hambo Allah bana, 1.000 je. Ah, kalau tibo 50, ah, Bagindo Taronjuik, ah, minantu Uni Sulan, karajo di Padang, sagalo macam. Ah, la ilaha illallah. Ini namanya apa? Ketidakikhlasan. Maka kurban, salat, sumbayang, puaso, zakat, haji, semua yang kita lakukan, Bapak Ibu yang berhormati, standar akhirnyo lah ikhlas karena mancari reda Allah. 10 kali haji, 15 kali umrah, 80 ikua korban. Oh, sumbayang 47 kali lah tamaik. Alai kongko, wirik tiok minggu, sagalo macam dibuek, eh. Tapi semuanya pencitraan untuk supayo tahu urang maso wak niaik haji, ibadah ditolak. Dek mau ni, Uni Nun tadi ko. Ni Nun dah tigo kali nan ka Makkah ni ko. Bau ni hajah ka dedek anya. Ah, kato dek balai, di ma Nun tadi, di ma haji tadi? Ah, di pasa. Rupo nan manih gala kalau bau ni urang kai. Tapi kalau bani Nun je nye, kalau ndak bahaji, kalam muko, eh. Yo, ado dalam TV tu Haji Muhyiddin namo, eh. Ado dalam TV Haji Muhyiddin di RCTI dulu main, eh. Ah, tukang ajo, kok panontonnya kan ajo berapa? Ndak mah tahu, eh. Tukang bubui naiak haji, gitu ya. Padiah lo jo, eh, jo. Yo, tu, jo. Bani, Tek. Kau apo yang ban ko? Lima awak dek Tek ko, pandai kau paten pandang pada man lu buat lu, ha? Aja leh wang ajo je, wang ajo ko. Tak apa, ya. Nah, jadi Bapak Ibu, jadi semua ibadah, apapun ibadah yang kita lakukan kepada Allah Ta'ala, kalau tidak ikhlas, ibadah Anda ditolak. Cubolah, awak, ambo yakin, awak kan lah sumbayang Isya tadi ndak? Yo. Lai tahu awak ibadah awak tu ditarimo dek Tuhan indak? Lai tahu awak? Ndak. Ha, tu kan? Awak lah puaso sabulan. Patang ko tempo lo kan tarawih siko? Yo. Ndak. Tarawih ndak. Dek takuik dek corona lo. Kami takut-takut tarawih. Ado nagari-nagari sinan tu ditutuik masajik, eh. Samo lah gala-gala macam ni. Paja dalam. Nyo ado lo dek, eh. Sadangkan dak ditagah urang masajik lah, dak masajik jo ado aja. Kini lah ado urang managah mujua awak aja. Iyo. Biaso hari Jumaik diimbau dek urang, "Hayya 'alas shalah." laki-laki. Sedangkan lai diimbau urang je dak tibo den doh, apo lagi ditagah urang. Ada kapagai. Tinggalkan itu. Kita mau mangaji lagi jam 10, Bapak Ibu? Eh, alah kamu. Awak auih, eh, ajo lah minum tadi, kau. Iyo, jo galak-galak, mancaliak mangaji, aia dah datang, eh. Alah, inyo lah konsentrasi mandanga kaji. Ah, itu. Ah, ko mulai ko jo, ko tatalui ko tibo ko jo. Aman tu. Ah, ayo, mualah mau ngaji jo. Oh, iyo lagi, ya. Lah, Allah, Bapak Ibu yang berhormati. Jadi, kini kita akan mencari baa yang ikhlas ko sabananyo. Kalau mandanga ikhlas ko ndeh, lu lai ambo lai, urang siko lah tahu disuruah ikhlas dalam beribadah. Tapi malam ini, dalam rangka kito berkurban, baa bana nan ikhlas tu sabananyo? Makna dan definisi ikhlas menurut bahasa barasiah. Mukhlis tu arti barasiah. Secara istilah atau definisi, Andai sudah tonggak, mana nampak lawak, eh? Andai mana mandok, andai, andai. Terpaksa muji-muji buat andai. Apa lapar sih, Bang, ya? Belakang ada tu. Iyo, andai tu lah. Ah, lah lihat. Kalau secara bahasa, makna ikhlas bersih. Secara istilah atau definisi ikhlas, yang dikatokan ikhlas ndak maarok sabagai alah juo doh, kecuali nan diarok e ridho Allah. Urang siko, kalau bulan sumareh, ado mantang sumareh ko mamintuo. Kalau bulan lamang, lai mantang lamang. Bulan puaso, lai mantang pabukoan. Kalau barayo ko mamintuo, lai mambaok kowe awak. Kalau ndak diagiah anak awak pitih dek mintuo awak tadi, baa? Ah. Oh, sobok, ha? Bocek tu, ah. Cubolah mambuek sumareh sabana bacibuakan lancik tu. Putiah lancik e, abah siang kan? Nah, itam lancik sumareh, abah siang salah merah. Ah, tu, tu, makan dia kan dia. Ah, nampak siang, oh, 40 ciek siar dia tu. Ah, panuah tu. Ah, tu beko bali lo ayam tigo. Babali lo ambu salapan. Ha, lah diantaan ka rumah bisan atau rumah mintuo, bah. Diakuik anak paliang ketek ciek, kampia siriah namo e. Ah, baliak sinan nye tongko. Baliak nye. Apo kopi yak babajadi bana? Indak, Mak. Pado ndak ado je baliak amaknyo ari ka poso, geng. Manih bahaso urang. Apolagi urang Piaman. Ah, salinan lah, Mak. Indak, makan dulu, nah, buliah, buliah. Indeh, Mak, jamuai tajarang. Salinan je lah. Ayo disalinan dek mintuo tadi, sabana licin tu. Ayam tu, tigo disalinan, diapuih lah doh itu. Samareh tadi 60 buah. Lah pado tu, ambu salapan ado disalinan e. Deh, piak Mak nyalin je, Mak, capek nyo piak, ah. Tiye lah, Mak, sasakali nyo, Mak. Deh, Supiak ndak dapek ciek alah, eh, siko doh, ndak makan, deh, Supiak dulu doh. Deh, baa makan ko, Mak, ko jamuai tantarang, aku ojek lah tibo nyo, Puik, ah. Baliak awak tu, Mak. Jadi, ah, dikaruak dek anu tu tadi, anu, eh. Anu ado pun jadi. Ado pun jadi siko. Anu batali-tali pun jadi tu. Oh, bakabe panjang tali, eh. Tunggu dulu, eh, cucu wae mai lah. Kalua ado pitih 2.000 je. 20.000. Kau apa baliak? Ndeh, Mak, mangan bagi-agiah lo tu. Nah, bagi-agiah lo, Mak. Katia lah, indak pambali es ni cucu amak ni, ha. Yo! Tibo do, Mak. Aceh kena, Mak, pitih lagi anduang tadi. Caliak, Mak, bagari kira anduang. Kecek urang mau bali es ni, Mak. Caliak lo. Caliak kira 20.000. Yo bana ndak baperasaan anduang ko. Ayam tigo ikua. Samareh 60. Mambu salapan, 20 lagi nyo. Yo bana ndak baperasaan. Parasaan nan buang, sudah urang kanai hantaan-hantaan di kito dah. Lai ikhlas namo itu, ndeh? Ko baa, ko kasona galak, gaek, oh. Kasuona di, kiro. Ya, kan ado YouTube. Nan di YouTube tu adiak ambo tu, ndak ambo tu. Ado sanak angka sayang ambo tu, ado di YouTube tu. Lah, lamo dia. Jadi, Bapak Ibu yang ambo hormati, persoalannya di sini apa? Ko penilaian yang pasti, tando urang tadi maantaan sasuatu ka mintuo, indak ikhlas, giliran ndak diagiah dek mintuo, yo bana maupek-upek namo. Ndak ikhlas namo itu doh. Takah tu lo sumbayang. Kalau ndak dapek pahalonyo, banti sumbayang lai. Kalau ndak masuak ka sarugonyo, banti sumbayang lai. Kan ado urang dulu nan ndak masuak ka sarugo tu sumbayang. Baa sumbayang nak? Supayo masuak ka sarugo, ditolak dek Tuhan ibadah. Lah tibo dalam sarugo. Eh, ahli ibadah, ya. Kenapa engkau masuk surga? Aku masuk surga dek ibadah aku. Sabanta tu campakan kalua. Kuat. Karano taraso dia dek ibadah masuk surga. Terus, kenapa saya dikeluarkan? Karena Anda salah. Bukan karano ibadah. Masuak sarugo karano rahmat Allah. Karano sayang la ilaha illallah. Jadi kini kito ka bakorban ko 2.400.000. Atau 2.500.000. Atau 2.300.000. Bara siko ndeh? Ah, murah tu. Di kampuang ambo 2.500.000. Patang ambo mangaji di Ampek Angkek Canduang, duo lapan korban, apa ni, duo lapan lah. Baa kok duo lapan nyo kan dari ko korban gadang-gadang lah. Awas iko kan dicari jawi nak panjang kuruih, kau. Dicari jawi nak panjang aluih. Iyo, kalau duo tigo, tigo kali tujuah, 21, pitih 16 satuih je. 16 satuih tu bisa dibalian ka jawi 15 juta. 1 juta operasional, bali asoi, bali nasi, sadakah doa, sadakah dabiah, sagalo macam, pengurus. Ha, 1 juta 15 ni, 15 tu, jawi gadang baru tinju senek tu je tu. Tapi jadilah yang penting, umua cukuik 2 tahun, tu lah perlunyo. Lah, Ibu, ambo sangajo nyampaian iko, karano nanti ambo ndak ingin no pitih wak lah abih 2.400.000, tapi ndak ado dapek apo-apo. Pahalo ndak dapek, dakek ka Tuhan ndak ado, hasilnya tidak ada. Asal bongko, karena Anda baru bakorban sikua kambiang jo, alah mau totang gitu. Ndak ikhlas. Ibrahim alaihissalam, Bapak Ibu, 1000 ikua kambiang sakali dabiah. 700 ikua jawi, 500 ikua unto, sakali dabiah. Wakatu tu Nabi Ibrahim ko, Bapak Ibu, alun ado baranak lai. Inyo lah nikah dengan Siti Sarah. Sia namo istri Nabi Ibrahim nan partamo? Siti Sarah. Lah 10 tahun labiah kurang bernikah dengan Siti Sarah, ndak muah ranak-ranak. Jadi, rayo haji tibo, Nabi Ibrahim ko diambiak e kambiang 1000 ikua, diambiak e jawi 700 ikua, diambiak e unto 500 ikua. Bara ikua sadok e tu, ndeh? Kama pangana awak tu kai. Iyo, bana awih den ajo. Awih lompu je lah kan. Buat, buat tadi awih lompu. Apo ndeh? Baru dikocok e ndeh. Tanang e lah ndeh. Ngalih tu ndeh pikian. Sia-sia ka dipikia ndeh pala. Lah, ulang liak simak baik-baik. Ambo akan mananyo awak ko. Nabi Ibrahim, Bapak Ibu, diambiak e kambiang 1000 ikua. Diambiak e jawi 700 ikua. Diambiak e unto 500 ikua. Bara ikua tu? Baduo nan tahu nyo. Si Malian, tu iyo urang takana diagiah lo, ai. Nang padusi ko diagiah makanan lah lupo lah. Ai, alah bingik. Alah bingik tu suku urang tu, ah. Urang dapek aia rupo je. Sai lah lela buluih. Alah liek, diambiak dek Nabi Ibrahim kambiang saibo. Jawi 700. Unto 500, bara ikua saudara? 2.200 sakali dabiah sudah sumbayang rayo haji. A kecek urang kampuang, "Eh, Ibrahim, baa mangko sabanyak ko bana bakorban ko, eh, Rasulullah? Ah, panuah tanah lapang, 2.200 ikua sarolah, eh." Ah, kato Nabi Ibrahim, "Eh, dunsanak ambo urang kampuang, kalau manga-manga kambiang kabau jawi ko dek ko, andai kata saya ini dikasih oleh Allah satu orang anak saja, kok baranak ambo, ambo rela mandabiah anak ambo kalau disuruah dek Allah untuk korban." Ah, Tuhan ni aniang tu tentunyo tu. Diserapnyo lah komputer ati Tuhan nyo. Ndak lamo kamudian, Bapak Ibu, Nabi Ibrahim ko disuruah dek Tuhan hijrah. Wakatunyo mangecek tu nyo alun baranak lai, Pak. Wakatunyo bakorban tu nyo alun baranak lai. Andai kata saya dikasih oleh Allah satu orang anak saja, ambo sanggup mangorbankan, mandabiah anak ambo tu demi mandakekkan diri kapado Allah Taala. Kecek Nabi Ibrahim barato. Ndak lamo disuruah dek Tuhan, "Ibrahim, hijrahlah ikau, pindahlah ikau ka suatu nagari." Ah, Nabi Ibrahim ko diambiaklah urang rumah, dibuek peti ciek, dimasuakan urang rumah itu ka dalam peti. Sabab Ibrahim ko ka pindah tu ka manampuah suatu nagari karajaan yang zalim wanita. Ndak tantu bini urang, anak urang, asa rancak diambiak dek rajo tadi. Baantisipasi e, dibueklah peti. Tantu dek urang siko peti. Apo peti ko, Nandeh? Salayan apo? Kayu. Ayo, ayo, tantu deh. Dimasuakan e Sarah, anak e ko ka dalam, urang rumah e dalam peti. Dimasuakan e peti, dijujuang e. Walau jalan kaki nak dong oto, walau jujuang e. Dari jujuang peti tu, lalu di muko rajo, di muko istana raja, ditangkok dek Satpol PP. Lah pakai Satpol PP lo gitu. Satpol PP ko apo? Tamasuak pegawai lo gitu. Tamasuak PNS lo. Honorer, honorer. Tapi gadang jaso Satpol PP ko nampak emang sagalo urang nan indak bamasker ditakak aja di pasar. Macam lo Satpol PP ko batolong lo polisi. Ah, ditangkok. Apo Ibrahim? Apo alek-alek ambo mah, ambo ka batukang sabaliak lah. Alek apo rancak dah peti eh? Diambiak dek Satpol PP, diarehan, tapakiak Sarah tu baru. Eh, baa ya Tuhan awak, bang? Caliak wanita cantik dah, wah. Koyo katuju nak dek rajo. Ibrahim langsung dikabek tu jo, ditonggak bandera, tangan ka balakang. Ibrahim dikabek, Ibrahim diikat, istrinya dimasukkan ka istana raja, masuk kamar, masuk kamar, lorong-lorong, masuk, akhirnya tibo di ruangan raja. Bara banyak biliak laki tibo di istana, di ruang rajo. Samo jo wakatu camaik, ko gerbang eh, masuak lalu tibo di camaik tu. Masuak lo ko, masuak sakali, masuak lo, baru tibo di ruangan utama camat. Apolagi istana raja. Ah, dalam itu Bapak Ibu baru nampak je dek rajo, wanita tadi baru masuak kamar, langsuang diambuan. Yo kan, naik paja. Rajo zalim, nyo parampuan eh dia nyo. Ndak baetong nah bini urang, ndak baetong nah adiak urang, ndak baetong nah gadih urang, tunangan urang. Pokok e asa nampak dia nak bakilek kan dia eh. Langsuang dirompek nyo. Pas garang eh rajo. Wah. Apo rendeh ko? Awak lo dituduah eh pulo. Mangalo kan laki-laki ni tuduah. Ah, Dina. Ah, sudah ni Bapak Ibu yang menghormati, akhirnya Nabi Ibrahim dibukaan dek Tuhan kasaf. Kasaf ko tembus pandang, kama juo istri tu, kama juo bini tu dalam anu, dalam istano tu tetap nampak dek nyo. Tembus pandang. Dibukakkan Tuhan, bukan Ibrahim santiang dak. Cuma Allah caliakan dipangai kama Sarah ko, dibawa dek urang nampak tu bini nyo. Mandoaan Ibrahim ka Allah supayo istrinyo dipaliharo oleh Allah. Baru nyo maambue tu, nyo maambue Siti Sarah, langsuang lumpuah dari pinggang ka bawah, mati, taduduak. Tanyo dulu. "Eh, man anti? Kamu siapa? Wahai perempuan, apakah engkau seorang ahli sihir perempuan?" "La, tidak. Ana, ambo ko zauja Ibrahim, Nabiullah, Khalilur Rahman. Ambo ko istri Nabi Allah Ibrahim." Nyo lumpuah, tatilantang. "Mana Ibrahim?" "Tu Ibrahim di lua." "Japuik Ibrahim! Japuik Ibrahim!" Tibo Ibrahim. "Manga rajo ko manjalepok je?" "Dek a rajo namo ko?" Itulah Nabi Ibrahim. Baco doa ko, tolong doa lah. Ibrahim ko tu kaheloan eh. Urang mahambuan bini eh, adi doa tu cekak. Kalau awak, padamlah je awak bini, ado boleh pai leh. Paidah tu doa namo eh, bini den ka perkosa. Dek doa tu dek Nabi Ibrahim, iyo sabanta tu langsuang cegak. Lah cegak eh, kabek Ibrahim. Suruah kabek dulu Ibrahim. Lah kalua Ibrahim kabek dulu ya. Ibrahim lah takabek, adi ambuan lo bini urang liak. Ambuan nan kaduo, Bapak Ibu, lamah kalau lah, tatilantang lah pulo leh. Sadoe lamah, muncuang tingga di mato je leh. Imbau lo Nabi Ibrahim baliak. Diimbau Nabi Ibrahim baliak. Baa rajo ko tidua eh. Itulah dia, babaliak panyakik nan tadi leh. Babaliak panyakik tadi. Doa nan babaliak lah. Jadi, di doa Nabi Ibrahim baliak. Ya Allah, cegak rajo, ya Allah, cegak. Rajo lah cegak, kabek Ibrahim ko baliak. Aduh. Iyo sakik raso. Tadi kabek Ibrahim diulang elo baliak mamanja. Ulang nan katigo ko ndak lah kapalang leh, Bapak Ibu. Seluruh indra mati. Mato ndak maliek, tangan ndak bagarik, kata-kata muncuang leh tingga. Diimbau Nabi Ibrahim baliak, diimbau Nabi Ibrahim, baa rajo. Tambah parah Ibrahim panyakik den. Baa pakana rajo ni lai, doa liak. Ko doa basarek ni rajo, ambo amuah mandoa basarek liak, amuah rajo tobaik. Insyaallah ambo tobaik. Di doa Nabi Ibrahim, pas inyo lah cegak, a kecek, "Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah." Masuak Islam. Nyo cegak, masuak Islam, seluruh tentara, seluruh anggota istana masuak Islam jo masyarakat Israel lah, eh. Ibrahim, selamat. Ibrahim ka pai, a kecek rajo tadi, "Tunggu sabanta, Ibrahim. Rasulullah, ambo ka bahadiah." Diambiak dek rajo ko dalam istana tu, perempuan nan paliang rancak bana. Carian wanita nan paliang cantik, muda belia, diagiahan ka Nabi Ibrahim. "Ambiaklah kau, Ibrahim, hadiah, karena engkau telah berjasa kepadaku. Engkau telah mengobat dan telah mendoakanku. Engkau telah memasukkanku dan seluruh masyarakat ke Islam. Engkau orang yang berjasa dalam hidupku. Aku kasih engkau hadiah." Tu mangko awak dalam mangaji, Bapak Ibu, ndak buliah basadakah ka ungku tu lah. Basadakah tu kesannyo urang nan bansaik pado awak. Tu yo sadakah, urang nan ino pado awak, awak sadakahan. Kalau ka guru ndak, nyo bajaso ka awak, diagiah hadiah. Hadiah tu tanda jasa, dek nyo disancuakan awak kaji, awak diarahkan baik, diagiah hadiah. Kalau sadakah, sangeneknyo deh. Kalau hadiah, banyak. Ha, tu caro. Kalau sadakah lah sadai bali. Kalau sadakah mah 2000. Kalau hadiah ndak. Sabab tando jaso. Tu mako urang kalau mangaji, ado tarang bagitu lah. Ado bahameh, gai. Sahameh mintak kaji, eh. Ciek rupiah. Ado ambo ndak ado takah tu, Bebo. Ambo ndak ado mintak-mintak hadiah. Di ambo nan pantiang lah amuah urang mangaji, alah. Minyak oto kalau ndak picayo, ndeh tu saparo minyak oto mangini. Ampek kali baliak ni katiku dong kabih itu kalau pansa. Jadi Tuanku Bandaro Sati ko kalau bacaramah ndak diagiah sadakah bak anda bawa lah. Ndak usah agiah-agiah hadiah agiah lai. Kalau lai ndak sagan awak. Karano awak urang Minang ko sangenek dulu awak ni. Baa raso e kikiro, ungku tu tibo jo oto. Ha, yo kan? Baminyak, pakai sopir. Ha, tu, kasih engkau. Baso e, ndak baa je raso e ungku. Ha, tu labiah lah. Labiah Minang awak tu, labiah tu. Tapi alhamdulillah, Bebo, ambo ke mano jo caramah, lun ado mintak sadakah e doh. Ado pernah sakali diuji dek Tuhan Allah. Ndak ado agiah-agiah urang. Urang kami mano? Kan mampir kalau tenda di tanah lapang. Ado tak takana, antah pangurus ko lupo surat gundo. Alah tunggu-tunggu je telepon kok dia telepon dia bisa. Dah ado sampai kini wali. Tapi ambo yakin, Buya ambo pernah mangecekan, kalau ampo padi wak antah taruang wak, banyak buah. Nah, itu caro ubek ati. Kalau ampo ndak manimo upah awak, antah kok ayam awak ge baranak. Angkau jawi awak ge lahia anak e. Iyo, Tuhan Allah kayo, Bapak Ibu, ni ndak ado lo kekurangan awak dalam iduik tu. Tapi dengan syarat, ka barangkek di rumah ko, yo bana ndak buliah mangana pitih ni alah. Nyo tando e ado li. Kalau diagiah ungku ko sangenek, diundang sudah tu, panuah dek e. Ah, tu tando cari pitih ungku e. Siapa? Awak lima dan musuh. Ah, panuah baliak. Ko lah batele ko. Tapi kalau lai agak wali maundang, bo dah bara. Ah, bilo bisa di ungku. Ah, tapi kalau urang tu mancari pitih, nyo ndak amuah, kalau nyo lah kanai tu, nyo ndak amuah panuah sabananyo, bisa ado tu katibo je lah. Padahal nyo kosong aja kan. Awak manga sangenek Bapak Ibu, ndak diagiah urang pun awak pernah. Kenapa? Karena awak diajar di buya di pondok pesantren, diajar berbuat ikhlas. Kalau pitih dunia ko sangenek nyo, nan gadang lah balasan nanti di akhirat. Di dunia ko bagana ko deh. Sajuta sakali ko lain kini ko deh. Alah, ko pitih ndak ado, ameh je kini ko lah 2 juta sapuluah. Mahal ko pitih. Jadi, apapun yang Anda buat di atas dunia ini, termasuk mantan sumareh tadi tu, bangkai. Jan diarok pitih, aroklah ridho Allah, aroklah sayang la ilaha. Diagiah padusi tadi ka Ibrahim, tibo di jalan diagiah namo perempuan tu dengan Hajir. Siti Hajir. Sia namo ende? Siti Hajar atau Siti Hajir. Tapaso di Cibuan ado itu, ndak, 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 ndak. Yo, dek tonggak suo ko banyak nah. Iyo, so Cibuan ado, alun dek, ado duit jadi kan. Ah, nan dakek lamari tu lah, lalu sorang lah jago ya. Ande lah lupo je, ande rembo ande. 2 tahun tempo mangaji lupo dek, Pak. Lah, ya. Bapak Ibu, akhirnyo tibo Ibrahim di tempatnya, satahun, 2 tahun, ndak lama kemudian wanita tadi tambah gadang. Siti Hajir tadi lah gadang, ah, kecek Sarah, junjuangan. Ah, tu. Dicaliak-caliak anak wak ko lah gadang mah junjuangan. Ko ibaraik kacang bak kecek urang Piaman lah paralu diagiah junjuangan mah. Liek do nampak dek junjuangan sia nan ka sasuai untuak Hajir ko. Kecek Sarah. Ndak contoh do, sasamo mancari je awak lah, yo. Sasamo mancaliak kito, kau kok nampak lo di kau, kau kecek lo. Ambo nampak ambo kecek lo. Alah saminggu sudah tu, labiah kurang, ah, kecek Hajar Sarah. Baa nyo junjuangan liek do nampak urang nan ka sasuai untuak anak kito ko. Lah iyo doh, di simpang lintas maojek ka jo, eh. Mandang maojek tu, ah. Jan indo lo lah maojek ko, cewek. Iyo, jan indo lo tu maojek lah. Ah, itu dipiliah Nabi Ibrahim. Sabab gaji nan paliang rancak kan, pitih dimakan kan, cicik paluah. Maojek tu banyak upah lah. Ndak ado haram esen yang Allah itu. Den tahu kan siko sabulan peti mi puriu panah halal. Ancak pado jo bali tu mah, yo bana anu jasa namonyo. Samo jo bangkek, pe dek awak baonda, ado onda yang tak ado urang. Pahalo razaki nan paliang ancak diagiahan ka urang umat. Ancak pado jadi anggota DPR tu mah. Yo nah, pado jadi bupati ge. Acak suatu tribun jadi bupati, wakil bupati tu ah. Takut jadi bupati dah ko. Ancak tukang ojek tadi pitih le pado pitih bupati tadi. Kok bangih ge jo kuning ge bangih lah. Nyo samo ngaku je kalau pidato je awak, iyo ngko je. Kok tapaso dikicuah, kok nak dikicuah, dak jadi ngko je. Awak, oh, kawan juo anggota DPR, Bapak Ibu. Aja, kalau nak mangicuah, kalau nak baparang, awak di ketua tu dak DPR awak dah. Pai ka nagari lain je, tapaso awak bakicuah, tapaso lah ko, tapaso takato je. So cogok ge kawan. Oh lah tu caro jo, yo je. Oh, je. Ah, kecek Sarah. Kalau tukang ojek jo sarancak ko, sarancak ko anak urang tukang ojek ka diagiahan kek. Kok baitu bae jo panyusul ambo kecek Sarah. Daripado urang sumbarang aje dapek Sarah Hajir ko, ko ajo je nikah jo e baa. Bagas santiang e perempuan wakatu tu deh tu. Ini tu, tu, tu. Mana ado aja? Mana ini? Model tu. Mana tahu aja. Kalau tahu lah, macam tuduh aja urang ni. Rumah aja ada siko Honda. Ah, iya dong rumah aja. Ah, gimana kayak gitu? Wanita yang pertama masuk surga itu kan itu. Nyo, rumusnyo model ko, ibu-ibu. Kebahagiaan suamiku lah kebahagiaanku juga. Kalau suami awak bahagia, baistri jadi, baikuik bahagia lah awak. Kalau awak kan indak, laki awak babini, awak mancikukui tu. Bagalah ka rancak, eh. Kalau katiko paraleh, angkui nan mudo ko jo. Kan bangga suami awak tu, istri e gadih mandampinginyo baralek. Kau lah tuo dah, nang main gagak inyo. Baracun nan dah pulo, eh. Iyo, alah tu mananangan laki ko, ndeh. Dah. Si Dewi tu dah. Patang ko dapek musibah, ampun lai maningga dah. Anak e sorang baru dah. Kok nikah udah jo inyo baa nyo. Lu tantu lu kami ka manulak itu doh. Tapi payah mahal kalua di muco wanita model tu. Jodoh amuah mambahagiakan laki, eh. Eh, jongko, jo kami lai bahagia ko. Iyo, tapi alangkah indahnya kalau nyo tambah bahagia. Ah, salah itu ilmu, eh. Ni usulan, eh, pado urang sumbarang aja dapek wanita secantik ini, lebih bagus suami saya yang menikmati wanita cantik ini. Ah, kau dah talok ado, Wak? Jan ditiru lo tu. Ado, talok juo. Talok ajo tu. Ajo laki-laki tu dia. Kau ajo diracun di rumah tu, rumah. Ah, yo. Ndak lamo sudah tu diterimo tawaran ko. Sia manimo ko diterimo dek Sarah. Jadilah. Kalau takato ka Nabi Ibrahim, ambo nikah jo Siti Hajar jadi, ah, nikah dek Nabi Ibrahim Siti Hajar. Ndak lamo nikah, capek carito, Bapak Ibu. Sudah nikah, satahun labiah kurang, hamil Siti Hajar. Hajar hamil, siko baru bingik Sarah lai. Jir! Ah, ka baco ni, mailah kau. Takana di den nikah, waden lah 10 tahun kau nikah, ndak baganak-ganak doh. Kau satahun lah manganduang je, baa caro e dek kau. Allahu Akbar. Ah, kecek Sajir. Ah, tu ndak pandai ambo tu, kecek ni. Tu ilimu Allah tu, magiah urang baranak, magiah urang ndak baranak tu, Tuhan punyo karajo, ndak tahu lo ambo tu doh. Ndak ado lah, pokoknyo kau salah, apo kau ambil dulu? Siang hari sadang latiah-latiah Siti Hajar, lalu diambiak e alu dek Siti Sarah, diantak e kapalo Siti Hajar. Tibo di talingo e balubang. Tangan liciak tu, siko lubang. Pulang Nabi Ibrahim ka Siti Hajar, "Jo, talingo wak lubang jo, diantak dek cani, ado baa tu dah, den bali subang." Dibali subang ka Pasa Bualuang. Kene ko. Tu tambah rancak Siti Hajar tadi pakai subang. Oh, bingik lo Sarah. Ah, kato Sarah, "Jo, wak bantak lo nyo, Jo." Ya, entahlah. Ah, sampai kini, 98% wanita di dunia basubang. Itulah sejarah dari Siti Hajar, istri Nabi Ibrahim alaihis. Ndak lamo kemudian, lahia anak, diagiah anak namo Ismail. Ismail. Lah baumua 6 tahun, dalam kato lain ado 9 tahun labiah kurang, sadang rancak anak tadi, tibo rayo haji, datang malaikat dalam mimpi dengan perintah Allah. Ah, kecek Tuhan, "Ya Ibrahim, izbah ibnika." Wahai Ibrahim, dabiah anak bujang engkau. Pagi tarangah Ibrahim. Tu ari, ari nan kasalapan rayo haji. Ragu Nabi Ibrahim, "Masa anak ambo sorang ko baru lah ka badabiah je? Apa ini yang terjadi?" Ragu Ibrahim. Dek ragu-ragu, banamo ari nan kasalapan tu hari Tauriah. Tauriah ko ragu arti e. Ragu Ibrahim, masa anak ka dabiah? Malam mimpi lo sakali lai. Malam nan kasambilan mimpi dia. "Ibrahim, dabiah anak engkau." Tasetak lagi pagi. Astagfirullah. Takana dek Nabi Ibrahim pagi ari nan kasambilan tu. Anak takana dek, manga kambiang saibu. Manga jawi 700, manga unto 500. Andai kato ambo diagiah Tuhan anak, ambo dapiah untuak mancari rida Allah. Takana kecek itu die. Banamo hari nan kasambilan tu hari Arafah. Hari namo tu deh? Yes, kalau hari nan kasalapan hari Tauriah. Hari nan kasambilan banamo hari Arafah. Takana janji, oh iyo, yo. Ambo pernah bajanji dulu. Oh. Malam mimpi lo dia nan ka-10, malam nan ka-10, bisuak lah ka sumbayang rayo. Ibrahim, dapiah anak engkau. Nyo kalau Nabi Allah bamimpi jo, itu asli. Ndak ado ragu tu. Tapi kalau urang banyak mimpi, lain-lain je. Awak mimpi kabek ula, kiro e tando babini kiro e. Iyo, kalau Nabi Ibrahim, mimpi itu terjadi. Hari nan ka-10 banamo hari Nahar. Fasalli li rabbika wanhar. Setelah sumbayang, dapiah. Fasalli, mako indaklah iko sumbayang. Setelah salasai sumbayang, buliah kini, buliah bisuak, buliah lusa, buliah malam. 3 hari sudah sumbayang, buliah. Sumbayang bisuak ko hari Sabtu, hari Akaik buliah dapiah, hari Sanayan buliah dapiah, hari Salasa buliah dapiah. Sudah sumbayang tu anak bangko, buliah jugo. Siko awak sumbayang hari Jumaik siko, sudah sumbayang Jumaik dapiah, buliah. Buliah malam, buliah. Tapi sabalun sumbayang jan. Awak pado lambek nah sudah didapiah lah, jadi ko sabalun sumbayang lo. Ko sudah sumbayang awak bagi lah. Buliah lah. Nyo parintah e, "Fasalli li rabbika wanhar." Hendaklah engkau sumbayang untuak Tuhan engkau, wanhar, setelah itu engkau dapiah korban engkau. Sudah tu, kecek Nabi Ibrahim ka Siti Hajar, "Jer, tu junjuangan mandian Ismail." Baa tu, Ismail ka dikurbankan hari ini. Baa junjuangan? Ibrahim ka den dabiah. Di ma jo tasapo. Digesek kapalo junjuangan e, angek palo jo ndak. Ndak ado. Baa kok badabiah anak? Perintah Allah, wahai istriku. Ha, itu seorang istri Nabi. Kalau perintah Allah, kecek, oh, perintah Allah junjuanganku, iya. Kalau Allah nan manyuruah, manga Ismail anak, jo ambo-ambo ge silakan dabiah. Kalau Allah yang manyuruah. Itu kalau istri Rasul. Kalau istri awak kan indak. Kama jo labai mandoa, den mandoa ka rumah si Nelly, ndak buliah. Si Nelly tu marando jo mandoa lai, ndak buliah. Lah mati je anu je tu. Mangalai je. Ha, tu labai takuik bini tu. Ungku tagak tu lah. Kama, kama ungku? Pai mangaji ah, ka anu, ka Padang. Oh, urang gadih jajan ndak buliah. Lah mulai lah punyo tu. Ha, kalau istri Nabi indak, perintah Allah ini ya Rasul. Iya, kalau perintah Allah, ngapain anak saya sendiri, silahkan sembelih ya Rasulullah. Dimandianlah Ismail. Sudah dimandian, dibadaan, disikek rambuik e. Sudah tu, diagiah makan. Tu mangko urang kalau korban, dilimauan, nawaitul khatama. Nawaitu khatama hazihi udhiyati sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku mamandikan atau malimaukan korban aku sunaik karano Allah. Liek ado balimauan korban wak siko. Limau aja lah. Kok dikecek tu kan, bau urang tu mai den panekan palo tu. Kini kan iko nan mambunuah awak ko ni. Bid'ah. Ajo sato lo. Telek, masa jawi disikek? Jawi bacaminan gilo. Eh, waang ndak mambaco sejarah. Tahu ang ndak? Iko jawi ko ganti Ismail. Kalau andai kato Ismail tabiah udah, waang den dabiah nama. Ha, wakatu ka didabiah, dimandikan, dibadakkan, disikek rambuik e, diharum-harumkan, diagiah makan. Tu mako isi di tuduang saji tu, minyak anggur, limau palimauan e, sikek, sudah tu badak, sudah tu ado yaitunyo barupo nasi kuniang tu juo. Kan basuokan ka jawi dulu tu. Liek ado dulu sikolah tu tu. Ndak ado kini deh doh. Ah, lah abih, anda dak, bisuak ko tolong buek gak sangenek. Kok ndak abih sejarah. Ah, bid'ah lo, jawi babadaan, telek. Mako dikecek neten deh, jo nyo kan den ndak tahu sejarah. Kalau tahu sejarah, oh iyo, dulu Ismail kan dabiah model ko. Dulu Ismail kan dikorbankan Ibrahim model ko dulu. Waktu mako ditiru dari wak sunnah model tu. Murah-murah kecek tu mandoa, bid'ah, Maulid Nabi badikia haram. Siko ni ado urang badikia kan ndak? Jadi kecek lah haram, Nabi ndak ado lo mambuek badikia tu lah. Mangko Nabi badikia, nyo Nabi nan ka diingek. Tu Nabi tu badikia, awak nan badikia, ndak Nabi doh. Wah, pakah urang lo kecek nan bid'ah. Sudah aku jangan mau aja. Ajo, bang, boleh beli ajo, ajo, bang. Kalau diperhatian, kali lo boleh. Yo, Jo. Kini awak harus maju dan tampil ke depan. Jan namuah awak amaliah-amaliah, awak badikia haram dikecek ne. Awak mandoa urang mati dikecek ne bid'ah. Nyo anak aja nak ka mandoa nyo. Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Bilo mati manusia ko, anak aja mandoa nyo. Kalau anak aja mandoa, urang gadih ado mati siko. Oi, anak gadih pernah mati. Sia doa ne? Lah baranak e tu. Urang mandua ado baranak. Ado mati. Sia doa ne? Urang bujang ado baranak. Ado mati. Sia doa ne? Kalau andi mangaji jan dibabaco lah tu, kalau ka kanai urangnyo. Auladin salihin arti bukan anak nan lahia di awak. Auladin salihin tu maknai orang-orang soleh. Tu kok maningga urang ni, ungku lah pai katik ne, ungku lah dulu aja ungku. Ah, tibo eh. Karano inyo nan dianggap saleh di kampuang awak ko. Kan ado imam katik di kampuang ndak? Ungku eh kan ado ndak? Urang murah je maharam-haraman karajo ulama. Itu ndak awak ambuek tu ajo. Nan mambuek guru-guru wak dulu. Ah, tibo eh kini manuju hari wak haram je. Ado lagi lamang di lulu, lamang kau. Aja kaparai ah. Lah, tapi wakatu dah. Oh iya. Awak tadi lagi jam 10, kita 10.30, Bapak Ibu. Tameh korban, Bapak Ibu. Lah, sudah itu dimandikan, dilimaukan, dibadakkan, diharum-harumkan, diagiah makan, dibawa Ibrahim ka Jabal Kurban. Tangah jalan tibo bilih marayu, diambiak dek Ibrahim batu nan sarak, itu namonyo Jumratul Aqabah, malempar Jumratul Usla, malempar Jumratul Wusta. Jumratul Aqabah, urang nan naiak haji malempar jumrah. Ah, tu karajo Nabi Ibrahim jo Siti Hajar, wakatu manggaduah bilih, wakatu marayu ka mandabiah Nabi Ismail alaihis. Tibo di Jabal Kurban. Dikabek Ismail. Diambiak pisau tajam, digero, "Bismillahi, Allahu Akbar." Badariang ndak talok diri tu. Ah, kecek Ismail, "Batua ya, ndak talok diri awak dek pisau ayah tu. Ko mungkin awak dek bakabek ko ya, bantuak tapaso je bantuak ya. Lapeh kabek awak lah. Lapeh kabek." Tapi ya Allah, bismillah, ya Allahu Akbar. Ndak jo talok. Oh, maja pisau ayah mungkin. Ndak talok diri awak dah tu. Ado batu sampiang tu. Dilayang tu. Sar. Putuih batu tu kudo duo. Maja dah ko batu je balah dah duo ya. Oh, ndak itu lah ya. Iko gati ambo dek karano ayah mak tibo mancaliak ambo. Tu lamah tangan ayah. Cubo lampok mato ayah tu jo sorban. Dilampok mato jo sorban. Bismillah, Allahu Akbar. Pisau sadang di ateh, angkek jatuah Jibril. Japuik kambiang korban Habil dan tuka dengan Ismail. Dituka jo kambiang, didabiah lai. Mato batutuik, manyambuih darah. Dek darah manyambuih, kecek Ismail, Ibrahim ko anak e. Ah, kecek Ibrahim, wakatu lah badarah tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kato Nabi Ibrahim. Dijawab dek anak di balakang. Ah, kecek anak e, La ilaha illallah, wallahu akbar. Dicaliak kiro anak nan tatagak. Dicaliak di muko kambiang nan tatagak. Dicawok dek sagalo malaikat di udaro. Allahu akbar walillahil hamd. Tu mangko kalau rayo haji tu ndak buliah manjo-manjo. Awak puaso bae, berduka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Kato nyo, kalau yo gadang sabana masalah bunyi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kalau gayo gadang model tu, kalau gayo haji ndak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dicaliak kambiang nan talabiah. Andai kato wakatu itu yo bana Ismail nan talabiah jo, yo bana Ismail nan talabiah mandeh-mandeh, mungkin disunek lo mandabiah anak awak sorang. Lai talok mandabiah anak awak dek awak? Oi, sagalo urang nan baranak, lai talok mandabiah anak laki-laki? Kalau indak, bakorban sikua kambiang bisuak. Tu sakutujuah jawi sakalompok tu, sikua jawi tu tujuah kambiang tu. Kalau kambiang 3 juta kanai, kalau jawi duo tigo kanainyo. Sato lah pado mandabiah anak. Ari masih ado 20 ari lai, kumpualah kek pangurus korban wak. Nan alun taniaik korban, korbanlah. Korban ndak ka mambansaikkan anda. Korban akan mandakekkan diri kapado Allah, akan diganti rajaki tu dek Allah baliak. Amin ya rabbal. Di bisuak nan ragu-ragu ka bakorban, lapor ka pangurus. Awak jo satonyo pado mandabiah anak laki-laki. Kadang ado urang pado bakorban, dilantak anak tu di oto, mati. Matilah. Abah korban si kambiang batang tu, ndak di anak lantak oto tu lah. Yo, urang tu adalah pamurah ambiak dek nyo. Ndak tantu dek tu doh, Bapak Ibu, awak nak ka marano, nak ka mamikia, tantu dek bangan dak mau korban. Ah, daripado anak lantak oto. Ambo yo, Bapak Ibu, baru lahia je anak yo, kekah tu suang. Anak, anak, bali jawi sikua kekah. Kok ado diambiak tu aliak. Cak tabusan suang jo, anak alun bakekah, alun ditabusi namonyo tu. Kalau nak barazaki, wak suruah anak awak tu, yuang, wak alun korban kekah lai yuang. Kalau barazaki ang bakekah surang lai nak eh, yang mansai dah den kunik lo galeh dek nyo. Awak galeh kunik pasal kondek. Galeh langkok. Oh, mansai, buliah awak aja bakorban diri surang. Mangana mangko manolong mambayia utang inyo. Ko, kecek sutai tu ko, ah, bakorban kekah ko laki umua 7 hari ni ko. Ko ndak umua 14 hari, ko ndak umua 21 hari. Iyo, kalau lai banyak pitih. Kalau ndak ado pitih, ba awak tagak alun talok tu umua 7 hari tu. Nak awak lai awak mangangkak-angkak je mulai ba, lo ka mandoa kan. Tikai karajo. Wah, bansaik lo. Upah parasian 6 juta di anu tu lo bayia dah. Tu kokah lo ka dibali ka bawah. Ndak lah, tu lo tangko, kalau nak rancak ayo. Kau dapek sumbayang Isya ko yo jam 7.30 eh. Pi kau ndak talaki awak dek lun pulang samacam dek payah iduik, buliah sumbayang Isya jam 2 ko buliah. Pi nan rancak ayo jam 7.30, jam 8 kurang saparampek. Jam 8, jam 8 saparampek tu awal wakatu. Ndak ado mampu ado ko. Awak sadang sibuk je jam 8 leko galeh sadang rami bana pecah lele awak je. Ah, beko awak sumbayang Isya jam 2, buliah, buliah. Pi nan rancak ayo awal wakatu. Takah tu lah mangekah anak. Kau dapek umua saminggu neh. Kau ndak umua 14 hari neh. Kau ndak umua 22 hari neh. Kalau dapek, kalau dapek buliah umua satahun. Buliah nyo lah kau laki, eh. Buliah lah mati, eh. Lah mati anak awak tu, ado jo pitih jo dikekah lah mati tu lo jo. Ado anak jo. Lai mati. Baru pitih lai mati. Makasih dah ado dah mati lai mati. Lah, di jalai tu sana, kadang-kadang dek inyo lah terpengaruh kecek-kecek ustaz model tu, alah umua nak ado kekah, kekah ado umua lah, inyo lah tuo. Nyo umua laki tu 20 hari nyo kecek, eh. Salah tafsir. Ambo bagi contoh. Ambo salang pitih Teh sajuta. Teh, kalau ndak babayia Senin, Teh, Salasa ndak baa, 3 hari, Teh, eh. Kok ndak ado pitih Senin, Salasa bayia, Salasa baa, Teh. Kiro, eh, lah baa hari tu bayia, hari Kamih wajib ndak dibayia utang? Lunai utang ndak? Janji kali lah baa, kini Kamih ma utang den lai, model tu. Mako bisa model tu. Samo jo siang subuah, siang subuah laki jam 6 kurang saparampek, jago jam 9. Kan labiah wakatu subuah tu dah. Tapi wajib dibayar dak, dak, dak ado. Eh, maaf kan lah. Oh, wakatu labiah, ah, tu lah dimaaf jadi tuan. Dak. Jago jam 9, tetap siang subuah jam 9. Model tu dalam mazhab Imam Syafi'iyah, namonyo mangqada. Usalli fardan subuh rakaataini qadaan lillahi ta'ala. Model tu caro e. Kok ndak, bana sumbayang ni, ha, gila tinggi. Siang-siang je kaji dibuek, eh. Takah-takah nade je buek kaji dibuek. Nyo man nasiyati sholat faqudiya. Barang siapo nan lupo, talalok, pingsan, bilo sadar, wajib sumbayang. Ha, tu kekah. Akhirnyo, Bapak Ibu, inilah dasar kurban dari Nabi Ibrahim nan dikarajo dek awak kini. Karano gunoe kurban ko, ndak ado mancari pahalo, ndak ado mancari sarugo, ndak ado mancari namo, ndak ado dek sagan di urang awak kayo, cuma mancari reda la ilaha. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapo yang diagiah dek Allah kelapangan rezeki di rayo haji ini, mako dia tidak berkorban, mako dikecek Nabi, hendaklah orang tu mati dalam keadaan Yahudi atau Nasrani. Tu ancamannyo, Bu, kalau awak lai barasaki. Tapi kalau awak ndak bansaik, pitih lai ko, tapi pas tu manguliahan anak samacam ko, anu, ndak lai dipaso tu doh. Tapi pitih lai bapuluah juta di bank, ameh e gadang tu. Unggik e gadang, piah e gadang, ameh e gadang. Galang aja 40 kilo ke. Ha, cubo korban, anu, korban lah ni. Antah nanu je raso e leh, ha. Tahun katibo je lah. Laki tu katibo lah, antah ado toti. Ha, caro beko, Bu. Jadi kalau ado anak awak laki-laki, bakorbanlah, pado jan diambiak dek Tuhan. Ambo ndak bapatakuik e doh. Ambo pernah nampak dek ambo jo. Lah ka bakorban, ndak jadi doh. Ah, lantak ndak ado tu. Ah, tu kecek, bakecek lah mati mo tu lah. Nyo kalau ndak, seandainyo nan tadabiah dek Ibrahim wakatu tu, memang Ismail tadabiah dek e, mungkin disunek lo awak ko madabiah anak laki-laki awak surang. Kalau ndak ado anak laki-laki, padusi dabiah duo urang. Nyo ciek laki-laki tu duo urang ado ko e. Duo urang padusi. Ah, tu kini ko alhamdulillah dituka dek Tuhan jo kambiang. Masih ko 2 juta 300 nyo murah, paliang murah ko, Pak. Patang ambo mangaji di Ampek Angkek Canduang, Bapak Ibu, yo. Bara korban ko sinan? 2 juta 800. Takana dek ambo, oi, ko dah kecek korban darek, korban darek, ko kati ko, yo. Takana dek ambo korban darek, kan kadang-kadang yo, yo. Awak siko ko, jawi ngenek ni ko, cukuik umua 2 tahun, korban 2 juta 300. Alah, panuah duit tigo, tigo kali tujuah lah 21 lah, saparo urang 21. Awak kan 50 urang duitnyo, kau lah 21, ah. Tigo urang lua, ampek nyo satu, ah. Urang siko dah kalah dah satu, ampek dah. Iyo, urang lua nyo bakirin ka amak nyo. Tapi adiaknyo tu, kalau dapek tigo ikua tu. Kalau kamari ambo bisuak ko, ampek ikua ko, ko lah, no, kalau dapek dagiang tu, bukan sakilo. Nah, lah. Jadi, Bapak Ibu yang berhormati, ini kita terakhir, Bapak Ibu, karena waktu memisahkan kita. Setelah kita berkorban, setelah kita dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala, siapkan diri sebelum inna lillahi wa inna ilaihi. Mati ko baso awak siko e pulang kampuang. Urang kalau pulang kampuang ko biaso e jo di Minangkabau ko bajalan babuah batih malenggang. Oi, bajalan babuah batih malenggang babuah. Kalau pulang dari Jakarta, dunsanak awak apo dibawa e biaso e? Dodol. Kalau pulang dari Medan, salak. Kalau pulang dari Pakanbaru, kalau pulang dari Padang, mingkuang. Kalau pulang di dunia ka akhirat, awak bawa lamang apo? Lamang dia. Dak lamang doh, amalan solehan mutakabbalan, amal soleh yang diterima oleh Allah. Ma amal soleh iko? Bayar, puaso, zakat, naiak haji, korban, umrah, segala macam, ibadah, sedekah, semua itu kito bawa nanti ka akhirat. Tapi mano ko nan ikhlas? Nan kaduo, sabalun mati, abihan doso. Ambo ndak managah doh badoso, badoso lah, bagunjiang lah, bapitanah lah, bacakak lah, bazina lah, maliang lah. Pi saraik e jan dibawo mati. Bautang lah, pi jan dibawo mati. Bayia sabalun mati. Kok badoso mampagunjiang urang, mintak maaf ke sabalun mati. Ah, ko mau ni, ah. Maaf dek uni. Patang yo lah tasabuik uni di ambo bantuak landeh, eh. Agiah maaf awak ni, eh. Liek buek mamaaf kati tu. Kalau indak, jan buek doso ka urang, tu kaji. Jan urang tu ni salahan. Ah, kau ko nak mamagiah maaf. Urang mana salah? Bapagunjiang minantu urang. Dak mau singgah, walau pakai jantan taruih. Ah, lah pulang bagindo taruih lah. Baliau koe balai boluang tu.